Meh caˇ te leh, meuˇ fa te leh chaw meh caˇ lo laˬ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve htawnˍ keu-a ve mehˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te cawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ ha vuiˬ shaˍ yuˬ gaˇ ve g'a ga ca shaˍ yuˬ piˇ la-o ve ngaˬ hui chaw ceuˬ te leh, shiˍ daꞈ te leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ pawˇ hk'a dehꞈ te hawˇ laˇ ve law. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nyi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yoˬ. Laiˉ laiˉ ceuˬ la hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le le shiˍ pui jaˇ law. Oˇ hk'e te leh chaw nyi yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te leh, yaꞈ liˇ ca tuˬ yoˬ. Caˬ haˉ kaꞈ liˇ ca yoˬ. Ngaˬ kaꞈ liˇ ca yoˬ. Caˬ haˉ ngaˬ hui maˍ k'oˆ daꞈ peuˬ ve oˇ htaˇ kaꞈ Oˇ hk'e k'o lehˬ, oˇ chaw te chehˇ ve yawˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi g'a shiˍ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Liˇ ca ceuˬ ceˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ liˇ ca ceuˬ teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ g'aw a k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ ha hk'a la ca htaˇ, ngaw, aˉ poꞈ ha ca yuˬ, g'a ga ca ga yuˬ la piˇ. Kuiˬ lawˬ cawˇ lawˬ ceh te, hawˇ daꞈ ve law, ga daꞈ ve law ve awˬ nyi. Ngaˬ Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ ca ngaw leh ca yuˬ la viˉ mehˍ. Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ chaw ceuˬ ceh yawˇ kehꞈ a ta pawˍ lo htaˇ, awˬ te leh chaw hawˇ ve, ngaˬ keh Laˇ huˍ aˉ poꞈ ha yuˬ leh, yaˇ miˇ k'ai ve yuˬ leh awˬ choˆ daꞈ jaˇ ve, te leh htawnˍ keu-a ve mehˍ. Oˇ ve nawˬ ve Laˇ huˍ awˬ meh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ-a sheˍ. Daˍyeˍlaˆ meh ve ceˇ, Daˍyeˍlaˆ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ meh htaꞈ awˬ meh a htoꞈ ma meh ve le? Suˍmaˍliˍ ceˇ. Oˇ ve laˇ awˬ meh oˇ ve bvuhꞈ ve oˇ ve law ceh cawˇ jaˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ.